Mae protestiadau fel hyn yn erbyn cynllun cyngor Sir Gwynedd I ad-drefnu addysg gynradd wedi dwysau yn y misoedd diwetha. I'r fath raddau, fel y gallai fygwth dyfodol rheolaeth Plaid Cymru o'r cyngor Sir. Yn y pen draw, os di pobl yn mynd I gael y bleidlais I achub yr ysgolion neu peidio achub yr ysgolion, a falle dyna mor noeth fydd pobl yn teimlo yn y bocs, dwi'n siŵr mi fydd yna symudiad gwleidyddol. Dwi'n siŵr os di hynna di'r peth doethach I ni gyd, ond dwi'n meddwl dyna beth ddigwyddodd. Mae'n gynllun fydd yn golygu cau rhai ysgolion bach ac mae wedi sbarduno gwrthwynebiad o blith cymunedau a fy'n deyrngar I Blaid Cymru. Dydy'r ad-drefnu ddim yn unigryw I Wynedd, ac yn o'r rhai mae angen wynebu realiti addysgol ac ariannol. Mae'n her sydd yn gwynebu cynghores blynyddoedd awdurdodau addysg, a bellach mae'r her yna wedi dod yn hollol fyw yng Ngwynedd fel y gwyddon ni. A mae yna nifer o siroedd wedi bod yn gwynebu'r ffeithiau fod yna gwmp sylweddol yn nifer disgyblion sydd yn camu trwy drysau yn ysgolion ni. A mae'r ffigurau a'r ffeithiau yn awgrymu yn y blynyddoedd nesaf fydd gyda ni rhywle yn sôn rhyw 20,000 a mwy yn llai o blant yn cael ei ysgolia yn ysgolion Cymru. Mae'r gyfundrefn sydd gyda ni ar hyn o bryd yn perthyn i'r bedwerydd ganrif ar 15. I ni'n byw yn yr unfed ganrif ar 20. Does dim un elfen o'n bywydau ni'n sefyll lloni, felly pam wneud gwahaniaeth ag ysgolion? Does na ddim ateb I hynna.